Assalamu alaikum. Añár báiyain zedún niki tuáñra gurúp goijjó, hítarare añár torfóttu bekkún salam, salam o dua yó. Te lidar ókkol bekkúnore diya. Te añí de asé uggwá Toi añár boc óiye de 61 bosór. Toi añára Borgos Bilor, añí óilde Borgos Bilor. Toi añára Borgos Bilor mazé 12 tarikót ze góthona óiye, óibar fúañti fúañti tará dhoraiyóre foila ki goijjé, Raimma Bilor kiyá daiyaiccí kessú manúic de asé, ze zikká faijjé, endilla gorí manúic ún daiye. Dai baade añára Raimmonot aiccí de, aiyóre ek din dui din baade Raimmonot sai gorí muluk óiyore beci militeri aiyóre keén goijjé, tará farake gorí manúic bekkún góre góre dola goijjé. Dola militeri hoiyé de hondilla, tuáñra manúic góror mazé zedún maiyafuain asó, zedún morotfuain asó, bekkún de asé iskulor uçánot aiyó. Hé, hoi aníyore bekkún manúic de asé maiyafuain ek firka, morotfuain ek firka. Endilla gorí búa goráiye. Búa gorái baade abbar hoilé de bidecót táile tuáñra ek kinare ó. Hé, hoi, Raimma Bilore baade sira gorí tarare sek gorí góre góre duñrai diyé. Duñrai di baade Borgos Bilor gún dóri loi giyói, loi zai Rohingya dhoóñr gáñthi loi zai gólai diyé, gólai beci zulum askar goijjé. Baade goríyore ettú manúic ziín hoiccá asé, dari duri loi, moloi ókkol óite, te héndilla bekkún loi zaiyóre de asé beci mara dóra hín goríyore de asé zulumor honó címa nai. Te címa nai ar zulum goitté goitté ek din ek rait baid zai, baade tarfor din óite 20-25 zon manúic ettú loiyóre zorai diyé. Zorai diyé. Ar 25 manúic ettú saiyóre seder feder mikká fura tura eri diba lage. Héçe bútore eri diyé de, héçe bútore añí así. Ei zulum dekí añára tin sair din hoçé hána, hoçé faní, beci norom ói giyói. Toi baki 50 zon manúic de asé dóri tana cót gosá diyé, hikká hoçé gosá diyé, hoçé niyé añára hoi no fari. Baade beca beci zulum hín. Toi ehón honó hóbor nai. Tuáñra dóijje de héntu eçé mori giyé de asé malla? Mori giyé de, eri diyé de héntu dui zon manúic mori giyé. Mara dóriya manúic. Eri diyé de 25 zon tú dui zon mori giyé. Toi óre zorai diyé 27 zon manúic. Sók dahá mabala. Sók dahá mabala. Accá. Toi zulumor honó címa nai. Toi gurúp bekkún báiyaindóre hoódde añárar lidar ókkole tuáñra yián cúndor soó. Ar e hotá bekkún zanai do, añárar zulumor honó címa nai. Añárattú hotá dó noóir. Kiyá? Añárar hána giyói, añárar gúm giyói, añárar tor giyói. Te añárar fara fura di, 750 górottu fura diyóre bana 25 cán, becittú beci 40 cán gór táibo, fura añára. Híin céc gorí diya aijja. Te híin óde asé, sáremettú fura dibo. Sáremettú aijja céc gorí diya. Aijja fura diya buli hoór. Te yar agottú 750 górottu 700 fura diya ar 50 cán accíl, híin aijja di félaiye. Te añárar honó ehón hoçé hána, hoçé gór, hoçé tor, kessú nai añárar. Añárar mal gel goi, añárar maincór zan gel goi, añárar de asé honókkán, honó añárar honó cánti, honó decór honó kessú nai. Te giya ki eçé Raimma Bil maiyafuain nirjaton goijjé? Te ar ó zedin niki Raimma Bilot saik goijjé, hédin manúic ókkol bair gorí, morotfuain ek kinare búa gorai baade hotukkún fore de asé, ítara keén goijjé, maiyafuain zogói héen hoói. Maiyafuain zar zar górot tete zeto gel goi, baade buzi boro tera mui ki goijjé, ela sai gorom bair gorí di. Sai gorom bair gorí di de, fúañti 300-400, 100-200 militeri. Ítara de asé, eçé tera mui manúic ínore sai gore, uitara zetara sai gorom ókkol giyé, ítara fottí góre góre maiyafuain dúnore baade ki goijjé, tara beca beci nirjaton goijjé. Nirjaton goríbolla ítara tera mui suzuk gorí diyé tarare. Toi morotfuain dún eçé rá diyé, maiyafuain dún góre góre duñrai diyé, cúndor tara de asé nirjaton goríbolla tar fousore suzuk diyé. Te entú manúic saik taik gorí zat, tar górot zat, tot fottí góror maiyafuain zedún zuan asé, ín hañder, ke nohór, ke córma nohór, ke de asé alamote saádde, bekkún zulum goijjé. Toi hétolla yián tuáñrattú gom gorí saá foribó, saá foribó. Añára de asé beci befat fori giyói. Te ehón añára ki gorí? Añárar fara óite Borgoziloré beci, beca beci dóngco, Borgozilot kessú nai. Mani Sóñçogozilor sair borat gorí tin borat fura diyé. Kulabil. Kulabil, bade Sali, de asé Zamunya, Rahoilla, de asé Zamunya, Rahoilla, Sóñçogozil, bade Borgozibil eriya. Toi kiyóre añárattú Naisabur ler bilding age goijjé. Naisabur ler bilding age goijjé. Te ela, e durori bade ókkol tuáñra inor gom gorí saik gorí so, agagura in zanai dóne, añára honu bái. Te ela, e durori bade ókkol tuáñra inor gom gorí saik gorí so, agagura in zanai dóne, añára honu bái bode tuáñra iyan añárare buddí do.